Kakek-kakek, om-om, tante-tante, parallu dukakon tu kencan. Matumbai, supaya kita memiliki waktu bersama setelah berbagai kesibukan yang ada. Moi na den dukamo anakmi ampomi, male pokomi kencan. Pa masiri' ke kita Toraya le. Masiri'-siri'ki' pa moroi dukaki'. Masussa mato. Jadi rajin-rajin kencan ya. Apalagi mungkin LDR-an ya, sesekali itu penting. Yang keempat adalah waspada. Punya batasan dan ada rasa aman yang harus dinyatakan. Punya batas. Yang kelima adalah belajar. Belajar itu tidak pernah berhenti, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Terlebih Nita dan Tiwa. Belajar tidak pernah berhenti. Kita mengenali pasangan agar dapat memahami dengan benar. Membangun komunikasi yang baik. Belajar terus. Supaya dari semua pengalaman yang dipelajari itu membawa yang namanya kesepakatan, yang namanya sehati sepikir. Dan itu tidak mudah diganggu oleh orang, oleh hal-hal yang dari luar. Karenanya Nita dan Tiwa bisa ya. Jadi terus percaya Nita dan Tiwa bahwa Allah memperjumpakan Nita dan Tiwa itu bukan karena kebetulan, tapi Tuhan sudah menyatakan itu untuk menjadi kebaikan. Tuhan menghadirkan Nita untuk Tiwa, Tiwa untuk Nita, untuk saling melengkapi, untuk saling mengasihi. Dan Tuhan tidak pernah salah dalam menyatakan kasih-Nya. Itu yang terus harus dipegang. Kalau hari ini mungkin telat masuk gereja, mungkin ada banyak hal nantinya yang terjadi. Ingat, hari ini hari yang penuh sukacita. Tuhan berkati senantiasa dalam hidupnya. Semoga Nita dan Tiwa, kedua orang tua masing-masing, segenap kita yang hadir bersama, senantiasa menghadirkan Tuhan dalam kehidupan rumah tangga. Tiwa dan Nita, ingat hari ini, ingat firman Tuhan, dan ingat janjinya di hadapan Tuhan dan juga jemaat-Nya. Terpujilah nama Tuhan. Amin. Tiwa Samma Sima dan Nita Lemba. Dalam nikah, Allah mempertanggungjawabkan kepada kita suatu tugas, yakni membentuk keluarga. Sebab itu hendaklah kamu mendidik anak-anak yang dikaruniakan kepada kamu dalam pengenalan yang benar dan takut akan Tuhan. Sekalipun dalam nikah kamu akan menanggung salib dan akan menemui untung atau malang dalam dunia yang telah dirusakkan oleh dosa, percayalah bahwa dalam Tuhan terletak perjanjianmu dalam Kristus. Hendaklah kamu mengetahui bahwa Allah menghendaki supaya kamu hidup menurut sabda-Nya, mengabdi kepada-Nya dengan keesaan percaya dan bekerja sama dalam pengasihan, serta tolong-menolong dalam keperluan hidup. Silakan Nita dan juga Tiwa untuk berdiri. Tiwa Samma Sima. Hendaklah engkau mengasihi istrimu dengan kasih yang benar, sebagaimana Kristus mengasihi jemaat-Nya. Selaku kepala keluarga, hendaklah engkau memberi hormat yang patut kepadanya, menghibur, melindungi, dan menolong dia. Hendaklah engkau melakukan pekerjaanmu dengan setia dan menolong yang berkekurangan untuk kemuliaan Allah. Nita Lembang. Hendaklah engkau mengasihi suamimu sebagaimana engkau dikasihi oleh Yesus Kristus, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Hendaklah engkau setia mendampingi suamimu dan memberikan tempatnya yang patut selaku kepala keluarga. Hendaklah engkau mengerjakan kewajibanmu memelihara rumah tangga dan selalu berdoa supaya dalam rumahmu nama Allah dimuliakan. Sebab itu, Tiwa dan Nita, hendaklah kamu takut akan Tuhan dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Silakan berjabat tangan dan menjawab pertanyaan berikut di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Tiwa Samma Sima. Mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya bahwa engkau telah menerima Nita Lembang yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu, karena karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya. Apakah engkau mengaku, Tiwa Samma Sima? Iya, saya mengaku. Nita Lembang. Mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Tiwa Samma Sima yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu, karena itu engkau tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada suaminya? Apakah engkau mengaku, Nita Lembang? Iya, saya mengaku. Taruhlah dalam ingatan kalian berdua firman Tuhan ini, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Ada cincin. Cincin ini menandakan cinta kalian haruslah murni seperti emas ini, tidak pernah berakhir dalam hidup rumah tangga, dan kenakanlah selalu Anda sebagai teman murni dalam hidup dan pernikahan. Sekarang Tiwa, silakan pasangkan cincinnya di jari manis kanan istrimu. Pasangkan lagi ini di jari manis kanan. Kita baca berdua. Mari kita berdoa. Ya Allah, sumber kasih dan juga kebaikan dalam hidup kami. Kami bersyukur bahwa Tiwa dan Nita Tuhan telah perjumpakan. Dan ketika hari ini boleh memperhadapkan perkawinan mereka, semua Tuhan telah rancangkan dengan begitu baik dan begitu indahnya. Karenanya Tuhan, kami berdoa untuk kehidupan Tiwa dan Nita. Tuhan memperlengkapi mereka senantiasa, sehingga dalam tuntunan Roh Kudus, Tiwa boleh memimpin rumah tangganya, dan Nita boleh menjadi tiang doa yang terus menaikkan doa di hadapan Tuhan, sehingga rumah tangga Tiwa dan Nita senantiasa menjadi rumah tangga yang berkenan di hadapan Tuhan, keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Biarlah mereka senantiasa dikaruniakan dan diberi anugerah yang luar biasa limpah dalam hidup mereka. Teguhkan kehidupan mereka, Tuhan. Begitu juga dengan kami sekalian. Sehingga dalam hidup ini, damai sejahtera Tuhan menjadi bagian hidup kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silakan duduk. Sidang jemaat Tuhan yang sama-sama dikasihi Tuhan, nats persembahan dari Mazmur 107 ayat 22, "Biarlah mereka mempersembahkan korban syukur dan menceritakan pekerjaan-pekerjaan-Nya dengan sorak-sorai." Terima kasih ya Tuhanku atas hari pemberian-Mu, hari baru limpah rahmat dan dipenuhi oleh kasih-Mu. Kau curahkan pada umat-Mu, Kau curahkan pada umat-Mu. Kita berdoa. Di sepanjang kebersamaan Tiwa dan Nita, Tuhan hadir mendampingi dan menuntun mereka. Tuhan menolong kiranya kedua mempelai. Begitu juga dengan orang tua, saudara-saudara, segenap rumpun keluarga, terlebih majelis gereja, boleh senantiasa menjadi teladan dalam hidup berumah tangga mereka dan boleh senantiasa mendukung dan mendoakan mereka. Firman-Mu telah diperdengarkan, itu menjadi dasar bagi Tiwa dan Nita dalam mengarungi rumah tangga yang Tuhan telah anugerahkan dalam hidup mereka. Kiranya berkat yang limpah terus dinyatakan dalam kehidupan kedua mempelai pun kami sekalian dalam kehidupan rumah tangga kami. Begitu juga dengan setiap keluarga rumah tangga yang telah dibangun di dalam nama Tuhan. Kiranya senantiasa boleh diteguhkan di dalam rumah tangga dan boleh menyatakan komitmen kasih dan kesetiaan untuk terus hidup hanya dalam kasih dan perkenaan Tuhan. Kami berdoa untuk setiap pihak yang Tuhan telah pakai menjadi berkat dalam kehidupan Tiwa dan Nita, mulai dari rencana mereka sampai hari ini dan seterusnya. Biarlah semuanya diberkati dan dikenan oleh Tuhan. Terima kasih untuk ibadah kami hari ini, Tuhan. Terima kasih untuk kasih setia-Mu dalam kehidupan kami. Terima kasih untuk Tiwa dan Nita, untuk orang tua keduanya. Tuhan berkenan memberkati mereka dan juga majelis Gereja Toraja, Jemaat To'yasa Akung yang Tuhan boleh pakai dalam ibadah hari ini. Ini doa kami, Tuhan, sempurnakan senantiasa. Karena doa ini kami nyatakan di dalam nama Tuhan Yesus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kita berdiri. Dengarkanlah petunjuk hidup baru, Yohanes 13 ayat 34. "Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti Aku telah mengasihi kamu. Demikianlah pula kamu harus saling mengasihi." Kidung Pujian, Terima Kasih Tuhan. Nita dan Tiwa, segenap keluarga dan jemaat yang hadir, pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu dengar dan percayalah kepada-Nya, kepada Yesus, bahwa Dia akan setia menolong dalam perjalanan hidup rumah tanggamu, dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Nyanyian syukur, Keluarga Hidup Indah. Kepada sidang jemaat Tuhan, ketenangan kita semua diucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Hari yang kunanti telah datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang kunantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang kunantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Ku kan menjagamu. O Puang, kuada'kanni la unturu'i tu kada maseromi, kitontong la ungkurre sumanga'i, kitontong umpudi-pudi sangammi. Inang kamu manna Puang, la kipangke sia kipakala'bi, Puang rannuan pentilindunganki, Puang oto napapudi-pudiangki. Mamasekomi Puang, sia liu tongan tu pa'kaboro'mi, lako mintu'na pa'nampa mala'bi'mi, inang tae' tongan sayuanna. Mamasekomi Puang, umpadadi mintu' issinna te lino, masokan sia kiporongkokomi Puang, manassa tae' tu undaoanni. O Puang, kuada'kanni la unturu'i tu kada maseromi, kitontong la ungkurre sumanga'i, kitontong umpudi-pudi sangammi. Inang kamu manna Puang, la kipangke sia kipakala'bi, Puang rannuan pentilindunganki, Puang oto napapudi-pudiangki. Mamasemi Puang, inang payan tongan, susi wai salu lalong ke'loki bongi. Mamasemi Puang, inang payan tongan, susi wai salu lalong ke'loki bongi. Susi wai salu lalong ke'loki bongi. Bunga' kadangki la kikua salama' sitammu mali', paiman simanta kaboro', masakke sibayu lindo. Kikua la mengkatabe' bulanta sangpakan rokko te panglisuan rara'na ada'na rampanan kapa'. La messiman nane' tangkaroan pakan rokko te bombong bulanna sangka'na basse situka' sola kanda sikumpangan. La kikua tabe' bulayan boko'ki siman rara' tingayoki angga kanan kairingki. Kue tabe' tangngana langi'i siman lisunna Batara te dao langi'i to palullungan. Nanai Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan. Puang mangka umballa' lino kalua', umpalumbang langi'i to paonganan. Dao massaloko batunna, dao ma'lisu sarongna, dao ma'tampak pelole'na, dao ma'arru' balusunna. Tabe' rokko to patulak annan siman rokko to parande karua te dio moto te ikko te dio moto ke bali'i-bi'i. Iamo to patulak tua, ia to parande parai. Tabe' te tangngana tondok siman panglisuan rara'na, te daenan mangkai taring, te padang tuo balo', inde daenan tumbuku. Inde padang tipassare gayang tiampallen doti langi' lengke sari tato lamban, tariki te kurandanna padang di Bangkele Pila. Parande bulaanna buntu Sesean, ara' tang tibendonna lindo tau. parandena tondok, simantangdan matoto'na. Tabe' to siria aluk mellao langi'i, siman to sisaladan sangka' turun di Batara, aluk tapentionganni, sangka' tapellalundunni. Tapasulo sondong dao te kuli'na padang, tapobia' kalambanan dao te kalopakna lipu daenan. Tabe' tokon bulaanna te tondok, siman bose napangleon. To ulla'pa-la'pai te tondok, to untintingi te daenan, anna marante te tondok, salipapan te daenan. Tabe' turiang tongkonan layuk, siman lolosukan daurena isungan pa'kalandoan. To ditumpu mata eranna, to ikala'pa tampak belalanna, langngan dipekutanai, kendek dipa'paelei, ke bendanni dandanan sangka', ke tunannanni dandan palele. Kue! Tabe' sulengka rara'na inde gandang daoangki, siman bambaria makaraengna inde tandilo rekkeki. Te dio gandang boro. Inde santung rua ka'bi tu lalitang sala temme' riti tang pindaoninna. Tabe' to tama duka, siman to tama solo'o. To tiumba ulunna salu kalua', bu'tu te paritikna minanga lambe' to ke'de' matallo matampu'u. Tu limbong lan te ada'na rampanan kapa', tasik kumbone-bone lan te sangka'na basse situka' sola kanda' sikumpangan, tae' kipasalian narinding, tae' kipaleko'na manangnga banua. Sileleki' kikasiri' datu makalima'ta, kikatangka' ampu lembang. Kikua tabe' tasiparapa' diong sulengka rara'ta, tasita'tan pa diong bambaria makaraengta. Tapatanan rampa' talinga rara'ta, tapalidan maya-maya pasuling bulaanta. Kilangngan sisonda to lamban, kiendek sisolon to unnorong. La ullangi' kalua'i, la umbubung bulaanni te ada'na rampanan kapa', sangka'na basse situka'. Inde simbolong manik, inde lokkon loe rara. Julita Lembang tungkasanganna. La kulambi' banua nene'mu, la kudete' tongkonan to dolomu. Inang manarang tongan nene'mu, inang pande to dolomu, umpilei padang rongko' kalebu'ba tu lapparan, napa'bangunni banua, naosokki lan dolonga, napa'marongka-rongkai. Taruk bulaanna tongkonan katorroan, inde nanai bendan alukna rampanan kapa', nanai tulangdan sangka'na kaso sitamben. Ia pantaranakna tongkonan To' Tombang, ia panglolloanna tongkonan Manglawa, ia nadendeian tongkonan To' Tuyu, pantaranakna tongkonan Tanete. Ia panglolloanna tongkonan To' Tandasan, ia natendeng tongkonan Matasugi', ia nalolloan tongkonan To' Lebani', taruk bulaanna tongkonan Lempo. Ia panglolloanna tongkonan Tammuan Allo, ia nasaladan tongkonan To' Tabang lan lili'na padang di Sesean. Kurre sumanga'na tongkonan Dassi Deata. Taruk bulaanna tongkonan Matabongi diong lili'na padang di Tikala. Ia pantaranakna tongkonan To' Pakulando. Ia passaladanna tongkonan Ne' Paturu Batu Alang. Ia natendeng tongkonan Papakayu. Ia passaladanna tongkonan To' Gantungan. Ia panglolloanna tongkonan Tondok Ba'ru. Ia passaladanna tongkonan Babangan Sitingayo, nataranaka tongkonan Lebusan. Taruk bulaanna tongkonan Lombok, passaladanna tongkonan Sangbua, natendeng tongkonan Bamba, nalolloan tongkonan Papakayu Tiromanda, ia natendeng tongkonan Batu, ia nalolloan tongkonan Sarambu, ia natendeng tongkonan Lombok Sitingayo. Inde Simbolong Manik, inde Lokkon Loe Rara'. Makamban banua nene'mu, manimpa esungan to dolomu. Apa tang nalambi'pa inde randan di pudukku, tang nadete'pa inde dara lengko di lilaku. Apa mintu'na banua nene'mu, pakapanna tongkonan to dolomu, tae'mo la dipasalian na rinding, dipaleko na manangnga. Koe Puang e, Puang e, Puang e, Puang Matua dao tangngana langi'. Kamumo Puang bassi-bassian, kamumo Puang ambo-amboan. Kamumo Puang mangka kumombong to sanda rangka'na, tumampa to pantan tarunona. Kamumo Puang mangka umpondok tengko alukna rampanan kapa', umpamangka salaga sangka'na basse situka'. Kamu mangka umballa' lino kalua', umpalumbang langi' to paonganan. Mibungka' ba'ba manikmi, mikillang ampang bulaanmi, mirandukan eran manikmi ilan te panglisuan rara'na tongkonan Katorroan. Mibongsoran kalisuan bulaanmi ilan te ada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Misonglo' mellao langi' Puang titanan tallu, milosson di Batara Puang samba' batu patoko. Apa da mima'bantala-tala Puang titanan tallu, da milumingka pakakale Puang samba' batu patoko. Pamagasai to sape rondongmi, paturrukki lamba' beluakmi, pokinalloi lalankomi, tua' sanda mipobokong ri lambanan paraya angga mairi'. Misonglo' mellao langi' ma'lalan tindak sarira, ma'lambanan amburu di Taraue. Apa da milempang lako to minda-to minda Puang titanan tallu, da mima'lalan tau laen. Rampo lembangkomi tama te ada'na rampanan kapa', mitu'tun koli-koli rara' tama te sangka'na basse situka'. Mibolloan darra'i tua' sanda rokko lisu pala'na inde to ma'rampanan kapa', mibagu kinandai paraya angga mairi' rokko talu'tuk tarunona, inde to tumengka tama basse situka', inde to unnosok tallu lalikan, to umpatunannang pa'toran kurin. Kamu la unnangkaranni langngan tampo na limbong, la unnendekanni langngan sapanna minanga. La umpasitaranakki kalimbuang boba, umpasilolloanni mata wai tang sore-sore. Anna masakke ara'na madarinding penaa, anna masakke manglua' tiku madarinding mange kerandanan. Kamu la umba'gi to sanda rangka'na, la ungkataanni to pantan tarunona. Anna ma'sompo ma'kepaka, ma'takia' patomali, anna ma'limbu ma'rapu, anna ma'kurungan sola nasang. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, namanda' pori manda'na rampanan kapa', bintin pamaki bintinna basse situka'. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, anna tontong susi tonna nene'na, tento turan to dolona. Unnosok dua ongan dao kalandona buntu, urranduk tallu lalundun dao layukna tanete, pentionganan tau buda, pellalundunan bulo mapapa. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya, nadiorongi lolo rangka'na, dikuleai ta'bi tarunona, nadipopasa' tarampakna, dipotammua sulunanna, natontong ma'sanduk silele ilan tangngana tondok, nanenne' ma'serong sigannaran ilan te daenan mangkai tarik. Koe anna tontong umpolalan-lalanna salu sangka', nenne' umpolambanan-lambananna esungan palelean, anna salang-alanganna tu'tuan sebolalanan langngan bulan pada langngan parayanna kendek allo pada kendek tua' sanda. Ungkallo tangngana langi', usse'pa lindona bulan. Anna limbong inde diong to ma'dandan. Tang la langngangki' mekutana londong, tang la enrikki' meosik tanda masiang. Koe parayanna to manarang tumannumbua. Tua' sandana to pande rumanduk pa'karuasan. Dipalimbong lako te anakta massola dua. Dipatasik lako te bati' ma'ten patomali. Anna masakke ara'na, madarinding penaanna. Kurre, kurre, kurre sumanga'na alukna rampanan kapa', saba' sampa' parayanna sangka'na kaso sitambe. Tamadokko, silakan dulu. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Segala puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa. Oleh karena berkat dan pimpinan-Nya lah, maka kita dimungkinkan untuk hadir di tempat ini, tepatnya di Tongkonan Katorroan, dalam rangka resepsi pernikahan kedua anak kekasih, Tiwa dengan Nita, yang didampingi oleh ayah bunda tercinta. Sungguh Allah yang Maha Agung, yang telah menciptakan makhluk-Nya berpasang-pasangan, siang dan malam, bulan dan bintang, kumbang dan madu, pria dan wanita. Dan sungguh membahagiakan telah menciptakannya kedua insan untuk saling bertemu dan mengikat janji suci. Tiwa dengan Nita telah menjalin hubungan selama 7 tahun. Waktu demi waktu telah mereka lalui guna menyatukan dua hati dan dua watak yang berbeda. Seiring kebersamaan dalam sebuah perjalanan yang membentuk kedewasaan mereka berdua, semoga dapat menjadi bekal dalam perjalanan mengarungi bahtera hidup yang terus mempersatukan pasangan Tiwa dan Nita. Perkenalkan, saya Arianti Melolo. Saya Wangki Pabate. Kami yang akan memandu pesta cinta pada siang hari ini. Pernikahan adalah ibadah, dan setiap ibadah bermuara kepada cintanya sebagai tujuan. Puji syukur layak kita persembahkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena atas perkenaannya hari ini Tiwa dan Nita telah resmi menjadi pasangan suami dan istri. Tiwa Sama Sima, sarjana teknik, akrab disapa Tiwa. Lahir di Rantepao, 2 Oktober 1997. Merupakan putra pertama dari pasangan Bapak Yonatan Sama dan Ibu Elihud Moya Sannang. Telah menikahi seorang wanita cantik, Nita Lembang, Magister Kesehatan Masyarakat. Merupakan putri kedua dari pasangan Bapak Peter Karapa dan Ibu Agustina Lembang, yang telah disahkan dalam pernikahan suci, disaksikan oleh keluarga dan jemaat Tuhan di Gereja Toraja Jemaat To'yasa Akung oleh Ibu Pendeta Meita Grace, Sarjana Teologia. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, adapun susunan acara yang akan kita lalui bersama hari ini, yaitu yang pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Yang kedua, kita akan menyaksikan acara ma'dandan dari keluarga Ponglu. Selanjutnya disambung oleh tarian Pa'gellu dari Sanggar Tari Liku Lambe. Yang keempat, tarian kreasi dari Sekolah Minggu Gereja Toraja. Selanjutnya, dance dari keluarga. Setelah itu, kita akan mendengarkan ungkapan hati kedua mempelai yang akan diwakilkan oleh Bapak Martin Liling. Dengan hormat kami sebut namanya. Selanjutnya, jamuan kasih. Kita akan dipimpin berdoa oleh salah satu pengantar dari Stasi Batu Eran. Selanjutnya, pemberian selamat kepada kedua mempelai dan foto bersama. Terakhir, penutup. Kita menuju ke acara yang kedua, yaitu ma'dandan. Kepada keluarga dari Ponglu disilakan.